السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه واتبع هداه، وبعد. فاللهم أخرجنا من ظلمات الوهم وأكرمنا بنور الفهم، وافتح علينا بمعرفة العلم، وحسن أخلاقنا بالحلم، اللهم آمين. حديثنا موصول حول تثبيت الإيمان في مواجهة الصعاب والأحزان. هذا هو اللقاء التاسع أظن، وننتهي من هذا الجزء غدا إن شاء الله تعالى. ذكرنا أمس مثال الرجل الذي يقطع الأشجار حتى تكون ثمرتها صالحة لتكون بين أيدي الملوك أو في حضرة الملوك، وكيف أنه يمنع عنها الماء حتى تصح ثمرتها. واليوم نكمل في مثالين في هذا المعنى. المثال الأول يقول فيه الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: وماذا تقول في الوالد المشفق الغني إذا منع ولده العزيز تفاحة يأكلها لعلة فيه، أو منعه طعاما يشتهيه بسبب مرض حل به؟ أترى منع ذلك منه بخل؟ كيف وهو يعطي الأجانب ويوسع عليهم؟ أترى منع ابنه هذا الطعام لهوان ذلك الولد عنده؟ كيف وهو يكنز له جميع ما في يده؟ أم قصد بذلك إتعابه وإيذاءه؟ كيف وهو قرة عينه وثمرة فؤاده؟ ولو هبت عليه ريح لعز عليه ذلك. ثم يخلص ويقول: لكن لما علم أن صلاحه في ذلك، صلاح هذا الولد في أن تمنع عنه هذا الخير لعلة حصلت عنده، وأن بهذا التعب القليل يصل إليه خير كثير، صح هذا الفعل منه. يعني ابنك الصغير يلعب بالنار، هو يرى أن هذا خير محض، وانت ترى أن هذا شر محض، صح؟ لكنك تمنع ابنك من هذه اللعبة المؤذية التي قد تودي بحياته، وهو يراها خيرا محضا، تمنعه منه حتى وإن صرخ وإن زاد صراخه. ليه؟ لأنك تريد أن تحميه من هذا الشر الذي يراه خيرا محضا. ولذلك أنت في علاقتك مع الله عز وجل، ولله المثل الأعلى، كن مع الله عز وجل كما تحب أن يكون هذا الطفل الصغير مع أبيه، ولله المثل الأعلى. ويقول أيضا في مثل آخر: وماذا تقول في الطبيب الحاذق الناصح المحب إذا منع المريض الدنف الذي اشتد مرضه يعني شربة ماء وهو ظمآن؟ أحيانا ممكن يكون الإنسان داخل على عملية معينة أو وضع طبي معين ويمنع حتى من شربة الماء. فهل هذا المقصود منه معاداة المريض أو إيذاء المريض؟ لا، ليس هذا معاداة ولا إيذاء، بل هو نصح وإحسان. ده أنت بتروح الطبيب بتأخذ الطفل ويديله حقنة، والطفل يصرخ كالمجنون حتى ينقطع نفسه، وفي الآخر تقول للطبيب شكرا. صح؟ ليه؟ أولا لعلمك، لثقتك بعلم الطبيب وحكمته، وثانيا لتيقنك أن في هذا صلاحه. صحيح هيصرخ دقيقة، لكن هذا سيكفيه شر كبير أمامه. ولذلك يقول هنا: لما علم يقينا أن في إعطائه شهوته ساعة هلاكه رأسا، وفي منع ذلك شفاؤه وبقاؤه، صح منه أن يوقعه في بعض الأذى. وليس المقصود بالأذى التعذيب، لكن تحصيل خير ما. وهو يضرب هذه الأمثلة
في الحياة حتى تقيس عليها، ولله المثل الأعلى، ما يقع بك من الله عز وجل. وإن هذا البلاء وإن كان مر لكنه لا ينافي رحمة الله تعالى. احنا ذكرنا الآية المرة اللي فاتت، إن يمسسنا الرحمن بإيه؟ الرحمن. ممكن واحد يقولها لا ده ما كان المناسب العزيز الجبار. لا، الرحمن، لأن هذا الضر لا يتنافى مع صفة الرحمة. زي ما الطبيب بيدي الحقنة التي يصرخ منها الطفل الرضيع اللي لسه بقاله شهر، بياخد حقنة ويصرخ كأنه هيموت وينقطع نفسه، وترى في هذا الألم الرحمة المطلقة والعناية الفائقة، حتى إن من لم يعرض ولده لمثل هذا الألم بنقول عليه مقصر وممكن لا قدر الله يحصل له شيء. ولذلك يخلص من كل هذا بنتيجة، يقول: فإذا ابتلاك بشدة فاعلم يقينا أنه غني عن امتحانك وابتلائك، عالم بحالك بصير بضعفك، وهو بك رؤوف رحيم. أما تسمع قوله صلى الله عليه وسلم: لله أرحم بعبده المؤمن من الوالدة الشفيقة بولدها. فإذا علمت ذلك علمت أنه سبحانه لم ينزل بك هذا المكروه إلا لصلاح لك جهلته أنت وهو عالم بذلك. حتى إن لم يتيسر لك معرفة الحكمة من هذا، كما ذكرنا في اللقاء الماضي، لعل الله تعالى ادخر لك مقاما في الجنة لا تبلغه إلا بتجاوز هذا البلاء، فيكون هذا البلاء ألم ساعة لكنه يعطيك حياة أبدية، كما ورد في بعض الأحاديث: يود الناس أنهم قد ابتلوا في الدنيا حتى يؤتوا مثل هذه الدرجات. لكن الإنسان المؤمن كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم يسأل الله العفو والعافية، فإذا قدر الله شيئا فإنه يقبله بالتسليم، وإن هذا البلاء لا يتنافى مع الرحمة ولا يتنافى مع الحكمة الإلهية. والله تعالى أعلى وأعلم، وجزاكم الله خيرا أجمعين. لو نلتزم الهدوء يا شباب، الله يجزيكم كل خير ويرضى عنكم جميعا، لأن الناس بتنتظر الترجمة. Yesterday we were talking about an illustration of how a problem that we face in life could actually be a source of mercy, eventual mercy. And we gave the example from Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala about a gardener who is pruning his trees and controlling the irrigation process. The pruning of the trees, he's saying, if these trees has faculty of reasoning, they would find it very painful. Why are you doing this for me? Why are you keeping water away from me? But again, as we know, that these two decisions is to make sure that the trees grow in a nice way and the fruits are ripe and healthy. Today we'll have two more illustrations from Imam al-Ghazali rahimahullah ta'ala. The first one is about a rich, compassionate father. Imagine a rich, compassionate father who's withdrawing good things, good and delicious food from his sick son. Why is he doing this? He's doing this for the benefit of that little child. He's not doing this because he's stingy. He's not doing this because he doesn't care. He's not doing this because he wants to inflict his child with pain. It's actually the opposite. This child is the delight of his eyes. This child is working and saving money only to save something for his child. So how do we explain a child keeping something good away from a father keeping something good away from his child?
It's because he sees maslaha. He sees an eventual good for this child. Think about a child playing with a dangerous toy, and his dad is trying to take it away from him, and that child is crying and crying, and the dad doesn't care about that crying, and he makes sure that he keeps that toy away from him. Is this an act of mercy or an act of inflicting pain on the child? It's absolutely an act of mercy. The child sees that dangerous toy as absolute good, but the father sees as absolute evil for him. So this is how you deal with Allah subhanahu wa ta'ala. Deal with Allah subhanahu wa ta'ala as this little child is supposed to listen to his dad and trust his knowledge and wisdom. You're وَلِلَّهِ الْمَثَلُ الْأَعْلَى, every analogy breaks. You're supposed also to trust Allah's knowledge and wisdom. Maybe a better example is also about a physician you trust, a doctor you trust. You take your little child, a baby, maybe 2 months old, and you give that baby to a doctor, and the doctor would give him or her a shot, and the baby would cry like dying. Literally. They could not breathe because of that much pain they are experiencing. And at the end, you're saying thank you to the doctor. Why do you say thank you? You're causing unspeakable pain to that little child. It's because you trust the doctor and you trust his knowledge, and you know that this pain, no matter how big it is little compared to the great things that would eventually happen to that child, and the big things that this little child will be saved from because of these shots. So what we're trying to say here is that these painful experiences do not contradict Allah's mercy. These painful experiences, yes, we acknowledge that they are painful, but they do not run in contrast with Allah's mercy. That is why Allah subhanahu wa ta'ala used this sentence in the Quran, يُرِدْنِ الرَّحْمَنُ بِضُرٍّ. If the most merciful wants to inflict me with harm, with pain, it didn't say if Allah wants to inflict me with pain. It says if the most merciful wants to. So we do not see a contradiction between mercy and pain. Why? Because this pain could be for your good. As this little baby is going through a lot of pain because of the shots, and we're grateful to the doctor. We're grateful for causing that pain to the child. The pain is not, these shots were not designed just to put the child, to make the child at pain or suffer from pain, but to eventually protect that child from things in the future. And Allah subhanahu wa ta'ala does that for us when we go through pain. There is a hadith that says, إِنَّ اللَّهَ يَحْمِي عَبْدَهُ الْمُؤْمِنَ الدُّنْيَا وَهُوَ يُحِبُّهُ كَمَا تَحْمُونَ مَرِيضَكُمُ الطَّعَامِ وَالشَّرَابِ تَخَافُونَ عَلَيْهِ. Allah subhanahu, this is in hadith, that Allah protects His servant, His believing servant, from the dunya as we protect Allah keeps His servant from the dunya, or withdraw the dunya from His servant, as we withdraw food and drinks from someone we love, someone who is going through any sickness or illness. Sometimes we keep specific food and drinks away from him to protect him. Allah does this also when it comes to the dunya. He could withdraw something good from the dunya, from you, as we withdraw food and drinks from someone who's in illness or sickness
to bring that protection for him. What Imam al-Ghazali is trying to do here is to say these kind of pains that we experience in life do not necessarily contradict the idea of divine mercy. And remember, as Allah subhanahu wa ta'ala is beyond our comprehension, so are His attributes. So His mercy is something that is beyond our comprehension. His knowledge is beyond our comprehension. His wisdom is beyond our comprehension. So what is expected from us, as we mentioned during this whole series so far, it's the idea of taslim, surrendering to Allah when you face things that you cannot control. So do the best you can and let go of what you cannot control. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam wa jazakum Allahu khairan ajma'in.